la nouvelle voix. C'est bien joli d'être amoureux, à Paris, Venise ou à Lisieux, mais quand ton cœur est malheureux, l'amitié, ouh, ouh, y a rien de mieux. C'est trop drôle, on devrait faire ça plus souvent. Et si on faisait un concours de chant avec tous les enfants du village? On pourrait appeler ça la nouvelle voix. Oh oui, je suis sûre que tu pourrais gagner. Oh non Claire, pas moi toute seule. Chanter l'amitié toutes les trois, ce serait bien plus sympa. Non, j'adore Francky G, mais je suis trop timide pour chanter devant tout le monde. Bon, alors en duo, ce serait bien ça. Allez Julie, on le fait ensemble. S'il te plaît. Oh, je sais pas trop. Allez, ce serait sympa que chacun chante sa propre version de l'amour c'est bien, l'amitié c'est mieux. Ça va être super. Oh oui. J'ai pas encore dit oui. Sébastien et moi, on va faire une version boys band. Ce soir, on va répéter une chorégraphie. Vous allez craquer les filles. Julie et moi, on a déjà préparé une version. Écoutez ça. C'est bien joli d'être amoureux, à Paris, Venise ou à Lisieux, mais quand ton cœur est malheureux, l'amitié, y a rien. Là, on dirait un éléphant qui joue du clairon. Il faut chanter avec ton ventre, pas avec ta gorge. Bah c'est nouveau ça. Ben oui, comme ça t'as plus d'air qui sort et tu chantes plus juste. Tiens, regarde. C'est bien joli d'être amoureux, à Paris, Venise ou à Lisieux, mais quand ton cœur est malheureux, l'amitié, ouh, ouh, y a rien de mieux. Waouh, dis donc, t'es vraiment douée. Tu devrais faire le concours avec nous. Non, merci. Faire le clown devant tout le monde, c'est pas mon truc. Et vous comptez le faire où, votre concours ridicule? On se retrouve demain à la cabane. La cabane? C'est trop miteux pour un talent comme le mien. En même temps, on t'a rien demandé. Si tu veux pas venir, on peut très bien se passer de toi. Tant pis pour vous. Viens, Sophie. Laissons-les se ridiculiser dans leur cabane pourrie. C'est bien joli d'être amoureux, à Paris, Venise ou à Lisieux. Mais quand ton cœur est malheureux, l'amitié, y a rien de mieux. Celui qui montre la lumière, c'est ton ami. C'est comme un frère. Qu'est-ce qui se passe, ma pauvre Julie? Ça va, Julie? Eh oh! Bien fait! Tu l'as empoisonné? Mais non, pas la peine. La nature élimine les plus faibles. Ça s'appelle la sélection naturelle. Ah bon? Il n'y a pas de quoi rire. Julie a une extinction de voix. Et puis je croyais que c'était nul ce concours. Qu'est-ce que tu fais là? Je suis venue vérifier le désastre. Comme je l'avais prévu, vous êtes encore plus nul que je ne le pensais. Ben vas-y, montre-nous ce que tu sais faire. Volontiers. Vous allez pouvoir mesurer l'étendue de mon talent. Sophie, tu chantes avec moi. Celui qui est ton arc-en-ciel, celui à qui tu donnerais ta chemise à qui? Tu parles. L'amitié, y a rien. Non. Arrête de bafouiller, tu connais même pas les paroles. Puis il faudrait bouger un peu. Là, on se croirait plus à la fête de l'andouillette qu'à Broadway. Vous n'y connaissez rien. Je vais demander à mon père, monsieur le maire, d'organiser un vrai concours avec un vrai jury. Vous n'avez aucune chance contre moi. Je suis la nouvelle voix. Tu parles. En tout cas, pour nous, c'est fichu. Pas de Julie, pas de duo. Hors de question de laisser cette peste d'Émilie gagner le concours. Il faut trouver quelqu'un pour remplacer Julie. Bah, j'ai bien une idée, mais... Qui? Moi? T'es sérieuse? Mais oui! C'est qu'un jeu! On a tout à gagner! Et puis, c'est l'occasion de se sentir soutenue par toute sa famille. Je suis sûre que mon père ne viendrait même pas me voir. Il travaille tout le temps et ne s'intéresse jamais à ce que je fais. Même pas à mes bulletins de notes. Heureusement. Mais justement, c'est l'occasion de l'épater. On va faire un duo formidable. J'en suis certaine. T'en meurs d'envie. Alors fais-le. Alors? C'est oui. Rico est d'accord. Et je n'ai pas mis longtemps à le convaincre. Je crois qu'il n'attendait que ça. Nya nya nya, faut apprendre son texte. Nya nya nya, Broadway. Hé, Broadway. Et si on chantait en anglais?
Pourquoi? Tu parles anglais, toi? Of course, my dear. Happy birthday to the sunshine again. Ah oui? Et puis, on pourrait danser comme ça? Regarde. Oui, c'est pas mal. Mais surtout ne chante pas. Contente-toi de faire ces espèces de proutes avec ta bouche. Je t'assure, il a dit qu'il viendrait me voir et ça avait l'air de lui faire vraiment plaisir. Oui! C'est super! C'est bien joli d'être amoureux à Paris, Venise ou à Lisieux. Mais quand ton cœur est malheureux, l'amitié, ouh ouh. Y'a rien de mieux. Qu'est-ce qui leur prend? Ils sont dingos. Son père a promis de venir le voir chanter. C'était la condition pour que Rico participe. T'as du souci à te faire, Émilie. Il va falloir provoquer un peu la sélection naturelle. Ah, voilà. Bonjour, ceci est le service municipal de la jeunesse. Nous avons le regret de vous annoncer que le concours de chant qui devait avoir lieu demain soir est reporté à... plus tard. Ah, bah c'est dommage, ça. Allô? Et voilà, pas de papa, pas de Rico. Je suis tranquille pour samedi soir. À moi, Broadway! C'est bien joli d'être amoureux à Paris, Venise ou à Lisieux. Mais quand ton cœur est malheureux, l'amitié, y'a rien de mieux. J'aurais dû m'en douter. Il viendra pas, tu vas voir. Attends encore un peu. Julie, je vais chercher le père de Rico, sinon c'est fichu. Rico va tout laisser tomber. C'est bien joli d'être amoureux à Paris, Venise ou à Lisieux. Mais quand ton cœur est malheureux, l'amitié, y'a rien de mieux. Celui qui tient ta main dans le noir. Oh non. Désolée, mademoiselle. Eric n'est pas là. Ah, la pharmacie! Je crains qu'elle ne soit fermée à ce heure-ci. Bonsoir, public! Bonsoir, messieurs, dames du jury! Bonsoir, papa, monsieur le maire! En exclusivité ce soir, je vais... nous allons vous interpréter une version plus originale, plus broadwesque, dont j'ai fait la traduction et l'adaptation moi-même, toute seule, sans Sophie. Pour vous ce soir, love is good, but friend is better. Et moi, je fais la boîte à rythme. En anglais, ça s'appelle la beatbox. Everybody, what's the sun? Everybody, partout le bébé. Patience, je suis certaine qu'il va arriver. Oui, je sais, on m'a déjà prévenu. Le concours de chant est reporté, merci. C'est à vous. Allez, allez, en scène. C'est bien de tomber sous le charme, petit fou rire et rire aux larmes. Mais quand ton cœur est malheureux, l'amitié, y'a rien de mieux. Celui qui est ton arc-en-ciel, celui à qui tu donnerais ta chemise, à qui tu parles en toute franchise, c'est lui. C'est ton ami fidèle, ton ami fidèle. C'est bien joli d'être amoureux à Paris, Venise ou à Lisieux. Mais quand ton cœur est malheureux, oui, l'amour, y'a rien de mieux. Bravo! Oui! Bravo! Bravo! Bravo!
Bravo, mon fils. Fallait pas rater ça. Après délibération, monsieur le maire, Jean-François et moi-même avons préféré à l'unanimité le duo de Martine et Eric. Ce duo nous a beaucoup touchés par sa fraîcheur, sa sincérité et sa complicité. Exceptionnellement, le jury décerne une mention spéciale à la version Big Box. Oui. Le jury tient à féliciter Sophie. Merci. Merci. Ben quoi? C'est la sélection naturelle? C'est dommage pour Sébastien, mais vous avez bien mérité de gagner. Bravo, mon fils. Vous avez été formidables tous les deux. On rentre ensemble? Je t'attends. Tu vois, ça a marché. Il est fier de toi. Oui. Et en plus, j'ai gagné une amie. N'importe quoi. C'est juste un bisou d'amour... d'amitié.